Yep mai ka pimat na mai sa are mbote wanya sogo khwagan ji agoman ji ndumok men sabo khwaga sa randa gonara konera panya maga namne ke ngaba asa ga sanda skum jam ja ma chabo skum ja ga pasapa mbote wanya sogo tawaguna nani e mai ma chabo asanda tewain sor menda pambana ko mabapana aseraningi pambana ko mabap men sabo im opaningi tewain sogo pambana wo pangaba landa pambana ji sukum janji emdam buach men sabo emdam buachinda sukum jasa are murmenda sukum yemna langkanya sa are murmenda khinjapana asagasa sukuna wan munduk men sabo asanda tewain sogo micha are egusro wot men sabo namne yakin dapa namne khwapa ase egusro wot men sabo ase micha egusro wot men sa yakin dapanja egusro wot men sama ekra makamakashak mai sama yebe are murmenda agom bambana ba asagasi sukuna tumam dum okmen sabo tewain sogo are menda michirba ochesa namne pa ugumakana ugumakosana khwaga namne po osi sasai wasamana asermen sasa khwaga namne pa ugumakaningi miche namne pa ugumakmen sabo miche namne pa ugumakmen sasa yebere murmenda ai enga serwara ba khwaga namne pa ugumakmen sasa are murmenda khwaga ba tewain sogo khwaga sasai wasamana rmen sogo pa sasai smen sasa asa khwaga ba murmen sasa ba micha ba puk makan rmen sasa aba puk makaningi ai enga serwara ba rmen sasa ba asa gama sama tewain son gonenda khabiya ba rmen saba asa anta khwaga sasai saganingi tewain sogo rmenda yamai sa wa kisana aseraningi yamai sa khakisim en saba tewain so mangaraningi yamai yenana khachaimat men sasa asu gosaga favaimatnya ipisaindanya asa sukuna kengkenga ba kakai pisaindanane favaimat ane fiimat ane sa khinjaba asa kama samugonenda tewain sogo sumanyi men saba asa sukuna trimam duk men saba tewain sor menda agomo yakinda na jipanja pambana kengkenga sa umubapana tewain sogo khwaga mbare pa indumok men saba asa gasanji ntakwaria khamna mebernya asa ruga mbare pa indumok men saba asa ruga soga shirai kuchi sukuna yani da bukachi ne ba pambana ko ba indumok men sa mebernya senga kanje pechet ne ba khamna so eskom imachet ne ba
nda kwariyem dum okumen saba. Asa pambana sukom yem ne nji khinja pane nji ndam dum akanda sukom ye nji khinja nji nda emda mbochenda nogonenda khabiye bagar men saba. Asa sukuna formam dum okumen saba. Tewanya saga ya mai michim jesa wapanaragangi im wap men saba. Yakin dapa ema yukutne saga wap beragangi yuguwa im wap men saba. Tewanya saga ya mai michim ja kamanduma wendogone sakwa ruwat ngawa sanji ya mai engam kunba sanji ndum okumen saba. Ya mai ngasanji yuguwanji wap ngam dum akwananda wap ngabaga remen saba. Tewanya saga asa ya mai dum okumen sama kake khitaga uyenda inanu kusaga michama ema yukutne wasaga urmen saba. Yuguwa saga yakin dapa ema yukutne wasaga urmen saba. Engai manungkuchi engama kesukutne wasaga ase urmen saba. Asa kesa sukuna faip ma dum okumen saba. Tewanya saga ya mai khwaga panjitanga wap panalagangi asa kesa im wap men saba. Ya mai khwaka ne mai wangawa asa kanji ndum okumen saba. Ya mai tanga keng asam dum okumen saba. Jogo khwaka ne mai wangawa asa tanga zakanji tanga ya mai khwaga pa khwaka na sibe jagan je mai wangawa asa kanji ndum okumen saba. Asa tanga wongi na wara kushi sapa saga onji tanga kenga ndum okumen saba. Nama sibaga pinji khurumba mai wangawa saganji mende asa kanji abebe asyip mai sanji ndum okumen saba. Asa kama sama khabiye ugon men saba.
Asatna tewanya sore menda. Nga amu wam dmokma. Asa amu ruwasawa. Ariye maya michemja inanuku. Yoruba yakinda apanja. Tanga. Ara yetnana. Dmakairama. Makashir mayat newera. Asatna tewanya soro. Kwenji apinji. Kakapatnya. Dmokmendi sabara. Asakisi ya uma. Kakehitara. Uyenda. Urumenda. Ariye mayam dmakairama. Makashir mayat ne. Yarusawa. Siap maya sere michemje inanuku yakinda panje yukuwa. Siap maya we asam tu makasam makasang mandat ni yakusawa. Wapai visa yemjesa shikenyet neba. Mbok yep maya wapang dmokmenzasa. Asa ruko sarama. Yep maya kabaka nivitnesa kaka makasang mamachaba. Tewain so kakaya ji yep maya dmokmenzasa mukwananda. Nukut na khabiya bar mensaba. Asarisa kaka nukwananda. Nukut na wapangane ba remensaba. Asarisa shukuna 6 ma dmokmenzaba. Tewanya soro syara kapinana khwaranji aromanji ndam dmakanda. Kaka ritara uyenda. Shukuna 7 sama. Kaka syara miya usichatna kumamendi sabara. Rasa kekatuma uwanya. Mbok tewanya soro. Khwaranji aromanji dmokmendi sasa. Kaka ituma sapa. Arayagapa yang nawara. Araguyup mangantibin jerasa. Tewanya soro. Aamun dan diyam dmokmendi sene uwanan dan iwana. Asawanda mbok khwaranji aromanji dmokmendi sasa wanda. Iboy ane pana. Khwamtnet nani. Lekak macaba. Asanitne asawanda asa khwamtna. Khamasam dani. Mbok tewanya soro. Kaka aamu dmokmendi sabara. Sumane syabatne tewain so kake mamdna uburus men sabara. Asawanda aamu so sumane syaba yang nasa men sabara. Manda not nane sangarkap men sabara.
Tewanya soro iya wiye soro iten sapa. Maberan yasim wa pisa sa handa e gure kinjang men saba. Asapa a amu sorma ndem okur mach men saba. Asa syaga wapanga kapasapa iya wiya wapanga wanyanga basa kurang men saba. Khisa nyet neba. Asa iya sanga kumai tepe mai ne iya baga. Asa nji kurang men saba. Kagasa nji iya kuna wanya na shabushio yaga na wanya mapuashi ne. Asa nji ndema kashinda urmenda kakasosi arama makashok mandat ne wasa. Asa uranda urmenda ariya gap na kakananga chesa. Ariya kuna wapanga nji wanya jina shabushio nirasa nanya ena. Kakanjasa wapet mana. Asa urmen saba. Asa na tewain sa urmenda. Nga kakima uwa mai ne wamdum okuma. Tewain sa yap mai tangam dum okanda. Adam uyumen saba. Asa kasa Atam kaka asa tangangat nang nasawam yabe mucet ne ba. Tangangat nang nasawam ji yabe upat narakon isa asa atam murmen saba. Asa yap mai tangasam makasong mai sa atam kakat nono. Kaki mbap mai nisa awano. Kwe nga tewanya soko atam masaka iwa chenda. Asa onda yava angat na pemat men saba. Na pemanda pemat men sapa apa na vata basenda. Asa yava kamasam dai atam muwap mai ne ape umdum akimen saba. Atam kakak yaknem dai ape mo pangi ape smamat mamon mat sot marwasinda remenda. Arasisi nje yaknem dai o nje apam dai imat nga. Asanet ne nga kakima areuruma ape ba. Asa kamasam jisa areru ngon ape ba katnya ena achit na uya. Kwa pangasa na uni nga mabat ne ba ape saba. Mbokuni nga mabat ne ba kwe saba. Asa kasanda adam ji if nje kaya ne ba. Kisa wan mang yang nasa munum macha ba.
Khamama seten egut nabanda if mau khashe uchetne mendi sava. Napanda urmenda. Asa yisa peatne uganara kushia. Suraningi if urmenda. Tewanya sorer masava nanye ena. Nisa sa wanyuman anjia o payo pet anjia. Asa uraningi seten urmenda. Khasheva. Sheka wapanga imat nyinaranda serma. Asan nishikan njasa khuna wapanga tewanya so pa ngaso umat anjia. Asa uraningi if kaka asa iye ipisai khuna wanya ji wapanga ji na shabu nyinesa uganingi sasa kaka njipanda paningi nuganenda namjenda namendi saba. Nananda veranjesa kwaygumo yumendi saba. Sikananji nane asanda khangan menjisa asanda ne ko yagno wonin deima ko lanji won mangnu ganingi khiyayu menjiseba. Shika asanda khayane khumara ko khunnasa ega shaningi won mangne yeshu sebete manji khiya ekat chagan menji sheba. Sukuna akupa insenji adam if nji tawanya sogoy mamba upat nji yega yenji khiya yakma mendi sheba. Asanda tawanya sogo chago urmenda. Adam kekant mokmatna. Siuraningi Adam urmenda. Nga khayane khangananji khiya yakmarena. Tawanya sogo urmenda. Khayane osogo ese tuwa kiriseta. Nga unanyaga. Asa ye pisa ese namjan nga ta kirma ese ndamjan manna. Ata urmenda. Ara mukandap manna resi ndap masaba. Siuraningi if urmenda. Seten ngi mo kwashindaningi makmareba. Asana seten ma tewain so urmenda. Kekara murushima kwashonguna urangna manji. Kaganda kasimikane emayat ne osa. Kekai pompok maranu ko maachi kwangu ara murushie imu soganji mangi manwit neba. Asana hawakachichimi naknama kotakuang grupit neba. If mo urmenda kekameami ashoma marachisa tagane mukun basa maachi manjit nikia. Kagasan jichichiko yone kumanyasa engay yugasana chichiko kikimukumakasang maisa kabi yenda neba. Tewain soga Adam ma urmenda. Kaka chichape me kungunama TV nenggamat na manji. Kaka nisya kasareo kichap manyana. Yapmay na nyo pa itipe may nesa. Khandecha, iwa, siya para kurocha. Asa siya tam na jiachi. Na nyo pa itipe mandit na wasa. Kwangu. Asa kwakan nakumtumokmay sama. Iya ka shochi khwaga yiman dinasa Adam masur men saba. Adam kaka ape ma yabere murmenda if kia khwapngasa yamay kapit nang narabe na uki iman dinikia asanda te wain sogo tambaga vanjira kambenda Adam if jima ura men saba. Asanda na kopa iman menji sheba. Nako aranda yagno wonji yagno pung khuna shaw shay ko ne khapasaba.
Asanda shara wapunga sapan ewanji menjisa tewain sokoy tawagunun ane khana puchugat men saba. Asat ne shara wapunga iya amunam janang guci sanganet nokumait tepe mait ne. Yam ai wapunga jisapa net ane khana pita wagat menjisa na shika membang dai na mu wagat men saba.